Очамчыра араион ахадас иҟаз Хьрыԥс Џьапуа ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны имаҵзура аҟнытә ихы дақәиҭтәын атәыла ахада иусԥҟала. Рауль Ҳаџьымба ахә бзиан ишьеит Хьрыԥс Џьапуа иусура. Агәыӷра ааирԥшит араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Гиви Дапуа адгылареи ацхыраареи ширҭо азы. Макьана Хьрыԥс иҵегь аԥхьаҟа аҳәынҭқарра аҟны дахәартә еиԥш аҭагылазаашьа шыҟало. Араион дахәоит ҳәа ныԥхьаӡаны, иацы снапы аҵасҩит Топуа Гиви Хонел-иԥа, араион дахагылартә еиԥш, иахьагьы имоуп аҭагылазаашьа араион ишахәҭоу ала дацныҟәартә еиԥш, араион аҟны иҟаҵатәу иҵегьы еиҳауп иҟаҳҵаз аҵкьыс. Имариаӡам аҭагылазаашьа, сшәыҳәоит, адгылара ишәҭарц, шәицныҟәарц. Хьрыԥс Џьапуа атәыла анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит русеицуразы. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Гиви Допуа изеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Идуӡӡан иҭабуп хышықәсеи хымзи ҳусеицура азыҳәа. Зегь раԥхьа иргылан Рауль Џьымка-иԥа, убри хышықәса раԥхьа мызқәак нацны иҟашәҵаз агәрагара, нас араион адепутатцәа ахаҵгылара иҟарҵаз, зынӡакс ҳнапқәа ҳаваџьны, ҳгәы кажьны, ҳусқәа реиҿкаараҿы хаҵгыларак ҳамаӡамкәа ҳәа акәымкәа, ахылаԥшрагьы, ахаҵгыларагьы, аилибакаарагьы, ауаҩра ацны, ахдырра ацны, араион иқәынхо ауааԥсыра, нас, хымԥада, ргәы ҭаҳгартә еиԥшҵәҟьа, ус дуӡӡақәак ҳзеиҿымкаазаргьы, ргәы казыжьуа мышкы ҳгәы иҭамызт, ҳхы иҭамызт, абра итәоу аԥхьа шәнаргыланы, шәа ишәыбзоураны, ҳазегьы абри аганахьала ицәгьамкәа ҳусқәа ааҳарԥшит ҳәа гәаанагара сымоуп. Аҳәынҭқарра анапхгара изыҟарҵаз агәрагара иҭабуп ҳәа хҳәааны Гиви Допуа иҳәеит, имч-илша зегьы инапынҵақәа рынагӡара ишазикуа. Ҳаидгыланы ҳажәҩахыр ааибыҭаны, уара ани аӡәы дитәуп, ари аӡәы дитәуп ҳәа мҳәаӡакәан, зегь ҳаидгыланы абри аибашьра дуӡӡа ҳазиааиз, иҳалшаз зегьы ижәдыруоуп, ара иҳалымшо ҳәа акгьы ааӡам. Уажә зегь бзиахоит, иахьа уаҵәы ҳаҳәҳәар, уи зегьы ижәдыруеит ус ишаамло. Ари акризис адунеи жәлар рҿы зехьынџьара ҳа ҳҟынгьы иааит. Аҭагылазаашьақәа зехьынџьара ицәгьоуп, аха аилибакаара ҳаур, ҳнапқәа еиқәҳаршар, ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа зегь шаҳаӡбо агәра ганы сыҟоуп. Очамчыра араион абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Думааи араионтә еизара ахантәаҩы Адгәыр Кәыҵниеи Хьрыԥс Џьапуа иҭабуп ҳәа иарҳәеит русеицуразы. Абри ахаҵа, абарҭ абра итәоу, итәамгьы, абжьыуаа зегь ҳахьӡала идуӡӡан иҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп. Аџьабаа иибаз абри Очамчыра араион аҿы. Игәымбзиара ихҟьаны, иахьа дызҿыз иусқәа ааныжьны днаскьоит. Ҳара ҳзыҳәан уи хәыҷык, иаша азыҳәан, ихьанҭоуп. Хьрыԥс Родион-иԥа абра дыззымдыруа аӡәгьы шәтәаӡам. Идыруа, ижәдыруеит зегьы иџьабаақәа шаҟа ирацәоу. Иазгәарҭеит Гиви Дапуа адгылареи ацхыраареи ширҭо иусураҿы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.